Efendim merhabalar. Oldukça kolay bir bere modeli ile karşınızdayım. Son zamanlarda biliyorsunuz motifler çok popüler. Motif olarak da ben tasarladım bu sefer. Aslında motifleri ekledim. Öyle söyleyeyim size. Öncelikle bu lastik kısmını, çepi çevresini örüyorsunuz. Sonra 4 tane motifi onun üzerine ayarladım. Ve sonrası tekrar yukarıya doğru bir çıkış oldu. Şöyle anlatmak istiyorum size. Kendi baş çevrenizi ölçtükten sonra benim attığım adımları tek tek takip ederseniz rahatlıkla bu bereye aynısını sizler de örebilirsiniz. Çocuk için farklı olabilir. Erkek için farklı yine renklerde ya da farklı modelde de devam edebilirsiniz. Kanalımda farklı bere modelleri daha var. Açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakarsınız. Bundan sonra 2 bere daha gelecek. Böyle peş peşe olmuş olacak. Bereyi ben çok sevdiğim için biraz böyle kışa çok hızlı bir şekilde girmek istedim. Farklı farklı kızlarla birlikte kullanırız. En kötü hediye edersiniz ya da ben genelde öyle yaptığım için hani alternatif olmuş olur. Böyle bir hediyenin geldiğini düşünsenize, ben kendi adıma çok mutlu olurdum. Bereyi bu şekilde katlayarak da kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde de çok şık duruyor. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni yüreklendirmiş olursunuz. Hızlıca gelsin anlatım o zaman. Hemen iplerden başlayalım. İplerim %100 akrilik, kalınlıkları şu derecede, orta kalınlıkta olan ipler. Anti peeling özelliğe sahip. Yani bu tarz ipler anti peeling yazarsa üzerinde hiçbir şekilde tüylenme yapmıyor. Ve bu tarz projeler için, şapkalar için, atkılar için çok uygun olduğunu ben düşünüyorum. Bu şekilde iplerim var. Şimdi hemen ne başka lazım? Şöyle bir pompon. Bunu da herhangi bir tuhafiyeden rahatlıkla bulabilirsiniz. Dilerseniz kendiniz de pompon örebilirsiniz, yapabilirsiniz. O da çok basit. Bunlar da benim birleştirme iğnelerim. Şöyle 3 tane motif hazırladım. 4.'ü birlikte yapacağız. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bir motifin uzunluğu toplam 12 santim. Peki ben bu 12 santim neye göre sonlandırdım? Tam 12 santimlik bir motifler. 4.'yü birlikte öreceğiz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben size daha önceden şöyle alt kısmını ördüm. Ben buradaki benim zincir sayım, ben size hep santim olarak vereceğim. Sayı olarak vermeyeceğim. Kendi baş çevremi ölçtüm. Toplam 52 santim. Ondan 4 çıkarttım. 48 santimlik bir zincir çektim. Şimdi birlikte de yapacağız. Bu renk koyu olduğu için hani ben önden yapayım dedim. Size daha açık renkte göstereceğim. Şöyle bakın, koyduğunuz zaman da 2 tane motif tam olarak olmuş oluyor. Şimdi buradaki tabii ki sıra sayısını ona göre ayarlıyorsunuz. Eğer daha büyükse ve bu hani ikili trabzan yapmak size daha büyük gelecekse sık iğne olarak etrafını geçebilirsiniz. Ya da daha küçükse bir sıra azaltabilirsiniz gibi bu şekilde olur. Ya da şunu yaparsınız. 4 taneyi şöyle yan yana birleştirirsiniz. Zaten biraz sonra birleştireceğiz. Aşağıdan örmeye başlarsınız. Şimdi ben bunu burada hazır olmuş oldu. Bu şekilde birleştireceğim. Daha sonra yukarıya öreceğiz. Yukarı örerken de aşağının da nasıl örüldüğünü size gösteririm. Dilerseniz hiç riske girmezsiniz. Sadece kafanızın çevresi kadar. Biraz tabii bir sıkılık da olması gerekiyor. Motiflerinizi hazırlarsınız. Sonra altı örersiniz. Sonra üstü örersiniz gibi. Bunlar bir takım tabii ki size seçenekler. Şimdi hemen hızlıca nasıl başladığımı size göstermek istiyorum. Şöyle tarçın rengiyle başlayacağım. Yaklaşık 48 santim zincirimi çekip geleceğim şimdi. Ama bir zincir başlangıcını şöyle bir size göstermek istiyorum. İşaret parmağıma doladım. Şöyle bir tane büyüttüm. Tığımı ipimin üzerine aldım. Şöyle bir tur geçirdim. Bir tane kilit zincir çektim. Şimdi bu şekilde bakın, ne sıkı ne gevşek. Toplam 48 santim bir zincir çekip geliyorum. Evet, şimdi hemen metremin üzerine şöyle sıfır noktasına bakın koydum. Bu şekilde toplam, çok gerdirmiyorum, 48 santim bir zincir çekmiş oldum. Şimdi bu zincirimi hemen şu metreyi kaldırayım. Şu şekilde dümdüz hale getirip bakın şöyle uçtan uca birleştireceğim. Ama hepsinin
aynı yön olmasına dikkat ediyorum. Bükülme olmasın düşüncesiyle. Şimdi hemen şöyle, bakın şöyle yapıyorum. Elimle düzeltiyorum. Hop, şu uca gelip hemen bir tane bağlama yapacağım. İlk zincirden şöyle geldim. İlmek kaydırdım. Bakın. Şöyle. Şimdi hepsinin tepe başına şurada bir zincirimi çekiyorum. Tepe başına diyorum. Daha zincirlerin boşluğunu dolduracağız. Şöyle bir tık tekrar büyüsün. Zincirlerin boşluklarına sık iğne yapacağım. Şu ipimi de alttan devam ettireceğim. Bu noktadayım. Hemen bakın şöyle geldim. 2 ipim var. İkisini aynı anda çıkardım. Sık iğne yapıyorum. Şöyle. Bakın. Sıranın sonuna kadar bu şekilde sık iğnelerimi yapıp geliyorum. Evet, sıramın başına geldim. Şurada biliyorsunuz bir zincir çekmiştim. Hemen onun tepe başına geldim. Şu şekilde ilmek kaydırdım. Üzerine tekrar bir zincir çektim. Şimdi bundan sonraki her sırada başa gelince bir zincir çekiyorum. Daha sonra batma noktalarını size göstermek istiyorum. Şimdi bizim burada şöyle B'ler var, bakın. Tam bu ortalarına batacağız. Başak da deniliyor bunlara. Şu şekilde sık iğnenizi tuttuğunuz zaman tam aslında orta yerine batıyoruz. Şimdi bakın yapacağım. Tam ortasına battım. İpimi aldım. 2 ipim var. İkisini aynı anda çıkardım. Bu şekilde sık iğnelerimi başakların ortasını yaparak böyle devam ediyorum. Bakın. Oldukça basit. Şöyle tutuyorsunuz. Tuttuğunuz zaman direkt ortaya. Bu şekilde devam edeceğim. Örüyorum. Şimdi kaç sıra örmüşüm? Şimdi size onu göstermek istiyorum. Bakın. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplam 7 sıra bu şekilde ördüm. Ördükten sonra motiflerimi yapmaya başladım. Motiflerimin ölçüsünü de buna göre belirledim. Yani bakın şöyle bir baktığımız zaman 23'ü biraz geçiyor. 24'e yakın. Dedim ki benim motiflerim 12 santim olursa şöyle bakın koyduğum zaman zaten biraz hatta küçülteyim. Bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi motiflerin yapılışına hemen geçiyoruz. İşaret parmağıma hemen ipimi doladım. Bakın şöyle orta parmağım üzerinden ipimi bir tur geçirdim. Şöyle de yapabilirsiniz. Hiçbir şey bilmiyorsanız. Şu şekilde. Bu şekilde bir sihirli halka olmuş oluyor. Ben şöyle yapıyorum. Daha kolayıma geliyor. İpimi bir kat doluyorum. Baş parmağım ile tutuyorum. Buradan hemen gireceğim. Şuradan hemen girdim. Bir zincir attım. Bir zincir daha attım. Toplam 2 zincir. Parmağımı çıkarttım. Şöyle de tutuyorum. Hiçbir şekilde yapamazsanız 4 zincir çekin ve halka oluşturun. Yani 4 zinciri birleştirip biraz önceki gibi uçtan uca birleştirin. Şimdi hemen şunu da biraz daha büyütelim. Ta ipimi doladım. Bakın bu halkanın içerisine giriyorum. Tığımda 3 ipim var. Önce ikisini çıkartıyorum. Sonra ikisini. Tekrar ta ipimi doluyorum. Tekrar aynı halkanın içerisine bir kez daha girip önce ikisi sonra ikisini çıkartıyorum. Ne yapmış oluyorum? 3 zincirli 2 zincirle birlikte burada 2 tane 3 tane benim ikili trabzanım olmuş oluyor. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ta ipimi doluyorum. Aynı halkanın içerisine şöyle giriyorum. Bakın 3 ip var. Önce ikisi sonra ikisi.
Bu şekilde hemen aralarda bir zincirimiz var. İkinci grubumu da oluşturmuş oldum. Bir zincir çektim. Yine aynen üçlü grup olarak hazırlıyorum. İkili trabzan örüyorum. Bu da üçüncü. Bir zincir. Bu arada bakın sihirli halkanın güzelliği şu. Şöyle ipi çektiğiniz zaman daraltıyorsunuz. 1, 2, 3 ve dördüncüyü yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle burayı iyice bir daralttım. Bakın sıfırladım. Şu ipimi şöyle yukarıdan. Şimdi bağlayacağım ve bağlarken onu da aradan alacağım. Yukarı kaydırmış olacağım. Şöyle söyleyeyim size. Bir zincirim var. Hemen geldim. Bakın şurada benim 2 zincirim, ikili trabzan 2 tane var. Ortadakinin tepe başına batıyorum. Bakınız o zaman daha güzel gözüküyor. Gördünüz mü? Ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi hemen yeşil rengimi alıyorum. Yeşil ile devam ediyoruz. Ben bir zincir çektim. Aralarda 2 zincir de çekebilirsiniz. Ama buraları ben dolduracağım için bir de hani böyle çok boşluk olsun açıkçası istemedim. Evet, yeşil ipimi aldım. Şuradaki bir zincirlik boşluğun içerisinden yanlış tığ almışım. Hemen şöyle geçirdim. Bir zincir attım. Üzerine bir zincir daha. Şimdi burada 4 tane köşe yapacağız. O köşelerden dolayı burası bir yarım köşe olacak. Sonra dönüşte onu ben tamamlayacağım. Hemen içerisine bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen içine bir tane daha ikili trabzan örmüş oldum. Bu geçişlerde herhangi bir zincir olayımız yok. Sadece köşelerde zincir var. Hemen geldim buraya. Buraya şimdi bir köşe hazırlayacağım. 1, 2 ve 3. Ortada bir zincir. Bakın şöyle yine gösteriyorum size. Şimdi devam ediyorum. Yine aynı boşluğun içerisine üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Bakın efendim böyle. Her boşluğa bu şekilde 4 tane köşe yapıp geliyorum. Evet, sıramın başına geldim. Burası biliyorsunuz yarım kalmıştı. 3 ve 4. Şimdi onu tamamlıyorum. Aynı boşluğun içerisine geldim. 1, 2 ve 3. Bir zincir çektim. Hemen şuradaki ikili trabzanın, bakın şu 2 zincir değil, ikili trabzan tam ortadakinin tepe başına battım, ilmek kaydırdım, bir zincir çektim. Şimdi mor ipimi alıyorum. Morda sıra. Şimdi burada ne yapacağız? 4 tane köşemiz olacak. Şu aradaki boşlukların içerisine birer tane üçlü 3 tane ikili trabzan öreceğim. Şimdi ipimi hemen aldım. Şuraya geldim. 1, 2 zincir çektim. Buraya gene bir yarım köşe yapıyorum. Şu boşluğun içerisine bir tane. Şimdi köşe yapıyorum. Bir köşe, bir tane ikili trabzan grubu. Buraya ne yapacağım? 3 tane ikili trabzan. Bu kadar. Bunu da sıra sonu gelince tekrar açıyorum. Bakın efendim böyle. Bakın burada yarım yapmıştım. Şimdi hemen o yarımı tamamlıyorum.
Bir zincir çektim. Hemen bakın 2 zincirin değil, ortadaki ikili trabzanın tepe noktasına battım. Bu şekilde bakın battığınız zaman daha güzel gözüküyor. İpimi kestim. Şimdi sarıya geldim ve son sıra. Sarı. Hemen şu köşeden başladım. Yine buraya bir yarım köşe yapacağım. Şurası. Bu sefer ne olacak? 2 tane boşluğum var. 2 tane boşluklara ikili trabzanlarımı yapacağım. Şöyle. Bakın şöyle. Şurası yarım. Şimdi buraya ne yapacağım? Köşeye. Bir zincir. Şuraya. Evet. Şimdi ne yapacağım? Sıramı tamamlayıp hop geliyorum. Evet. Şimdi yarım köşemi tamamlıyorum. Bir zincir. Bakın şurada 2 zincirim vardı. Tam ortadakinin tepe noktasına giriş yapıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Bu şekilde bir zincir ve bitirdik. 4. motifimiz de hazır. Şöyle bir elimizle düzeltelim. Şimdi sıra geldi şu iplerini yok etmeye. Daha ince bir tığ ile bakın şurada bir hemen şu ikili düğüm attım. Kendi renkleri üzerinden şöyle alıyorum. Bakın aldım. Şunun içerisinden de bir düğüm yapıyorum. Şöyle. Bunu kestim. Hemen şimdi en yakın nokta şuradan aldım. Bakın. Böyle. Bu kadar basit bir şekilde ipleri yok ediyorum. Bu sonra tekrar ben devam ederim. Şimdi şöyle bakın bantımızı ele aldım. Şöyle ip geliyor. Şimdi bunun kaç santim örmüşüm? Size sırası verdim ama kaç santim ördüğümü söylemedim. Toplam 5 santim olarak örmüşüm. Şu şekilde gelecek. Bir tık küçültelim. Şimdi benim sırada ne var? Motiflerimi birleştirmek var. Motifleri birleştirirken de şöyle biraz ipler bıraktım. Sonucu da bırakmadım. Çünkü onu en sona ekleyeceğim. Bu şekilde bir devam edeceğiz. Şimdi hemen dikmeye başlıyoruz. Şu plastik iğnemi hemen şöyle bir geçireyim. Tam bu ortadaki bir zincirlik bölüme geliyorum. Tam oradan oraya çünkü zincirlik boşluktan başlayacağım dikmeye. Bakın şöyle 2 tane motifim var. Onları arka yüzleri birbirine gelecek şekilde denk getiriyorum. Şurada birer zincirlerimiz var. Şu zincirden hemen geçirip karşı tarafa geçtim. Şimdi bakın şöyle tuttum. Şöyle tuttuğum zaman benim ortada başaklarım var. Bakın bu alta kaçmış. Birbirlerine bakan o başaklar içerisinde şöyle göstereyim size. Birleştirmelerimi yapıyorum. Bakın
Şimdi bu taraftayım. Daha sonra buraya geliyorum. Buradaki tam V'lerin ortasından, orta noktalarından giriş yapıyorum. Bakın şöyle V tam ortasından girdim. Bu. Bununki de burada. Şurada şöyle. Uçtan uca dikişme yapıyorum. Sayılar eşit olduğu için tam uç uca olmuş olacak. Bu şekilde diktiğiniz zaman renkte farklı bir iple de dikseniz hiçbir şekilde belli olmuyor. Bakın şimdi şöyle bir göstereceğim size. Bağlantımız hiçbir şekilde belli değil. Şimdi ne yapacağım? Diğerini de alacağım. Şöyle üçüncü bunu da dikeceğim. Sonra dördüncüyü de dikeceğim. Dördünü diktikten sonra tekrar kameramı açıyorum. Evet, bakın tamamladım. Uçtan uca dört bir tarafından şöyle dikmiş oldum. Artık hazır. Şimdi artık alt bölgesiyle birleştirmeye başlayacağım. Hemen ördüğüm parçamı da aldım. Bu bitirme noktam. Bu bitirme noktamı yana getirdim. Şu şekilde. Şimdi hemen dikelim. Tekrar iğnemi, ipi. Bu sefer ipi biraz tabii bitirirken uzun bıraktım. Çünkü çepeçevre dikeceğiz. Yine aynı yöntemle dikeceğiz. Bakın şimdi biri mesela sarı, diğeri işte mor rengi. Nasıl belli olmadan olacak diyorsunuz şimdi doğal olarak. Bakın ip bölgem burada. Burası benim tam köşem. Şuradaki köşeden hemen onun köşesinden şöyle bir giriş yaptım. Köşeyi denk getirmiş oldum. Şimdi şu üst bölgeden hemen başlıyorum. Bakın şu şekilde. Yine V'lerin ortası. Şurada bir V var. Şu ip. Evet. Bakın şöyle. İncir beni merak mı ettin kızım? Evet. Biraz ilgi azalınca hemen beni buluyor. Bakın yine aynı şekilde. Hani belli olmayacak dedim ya. 2 tane zıt rengi şu anda örnek veriyorum. Birleştiriyoruz. Bakın bu V'nin sarının ortasından battım. Diğer hemen morun ortasına. V noktasına. Şöyle. Tekrar. Bakın şöyle geldim. Umarım anlaşılmıştır. İncir dur anneciğim, ışığımızı azalt. Dur sen geç böyle. Hadi. Yani. Şimdi dur anneciğim dur. Dur. Oh. Oh öptüm ben kızım hadi. Şimdi bakınız. Bir kez daha göstereceğim. Sarının şu V tam ortası. Hemen başakların hep ortalarına batıyoruz. Bakın hiçbir şekilde belli olmuyor, görüyorsunuz değil mi? Buradan aldım. Buradan aldım. Bu şekilde dikiyorum. Şimdi şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bunu ben şimdi devam edeceğim. Dikeceğim. Şimdi şunu da yapabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ben 4 tane motifi öreyim. Kendi baş çevreme uygun olarak. Daha sonra işte bu alttan başlayayım. Şimdi şu üstü yapacağız ya. Üst gibi altı da siz örebilirsiniz. Ama ben önden hazırladım. Yani daha farklı bir düşündüm mantık olarak. Ama o şekilde de yaparız. Bunun farklı beşli motifini yaparız. Altını da örmemiş oluruz. O şekilde de bir model gelir size. Ama şimdi bunu bu şekilde ne yapacağım? Dikeceğim. Tabii huysuzlandı. Şimdi benim biraz ilgilenmem lazım. Birleştirmeler de tamam oldu. Bakın. Şöyle
Bu şekilde birleştirmeyi ben çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi sıra geldi üstünü örmeye. Yine mor olarak devam edeceğim. Bundan sonra aslında gördüğümü yapacağım. Yani şu boşluklara işte 3 tane ikili trabzan. Şimdi hemen başlayalım aslında daha net olarak anlaşılsın. Hemen mor ipimi aldım. Şu köşeden başlayayım. Örneğin şuradan. Buradan hemen girdim. 1, 2 zincir çektim. Buraya 3 tane ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. Boşluklara buraya 3 tane. Her boşluğa şöyle ne görüyorsam onu yapıyorum işte. Yani bu şekilde şuraya nasıl yaptığımı göstereceğim. Orası önemli. Bakın renkler de çok güzel birbirine uydu. Bakın şimdi burası normalde atladığım zaman boşluk olması gerekiyordu ama birleştirme yeri olduğu için burada da bakın normal boşluk varmış gibi 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Buraya yaptım. Şimdi nereye geldi? Buraya geldi. Buraya yapacağım. Hiç aralarda zincir çekmiyorum. Böyle sıranın başına kadar geliyorum. Her boşluğa yapıyorum. Buraya 3 tane yapıyorum. Ve devam ediyorum. Evet. Bütün çevreyi dolaştım. Şimdi sıramın başına geldim. Bakın şurada 2 zincir çekmiştim. Hemen her zaman aynısını yapıyorum. Bu ortadaki ikili trabzanın tepe başından giriş yaptım ve bağladım. Bakın bu şekilde. 1, 2 zincir çektim. Bu sefer ne yapacağım? Hemen dibindeki boşluktan başlayacağım. Bakınız. Bu ikinci oldu. 2 zincir ve ikinci ikili trabzan. Yanına üçüncü. Şimdi bu şekilde bütün boşlukları aynı şekilde devam ediyorum. Başa geliyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Devam ediyorum. Bakalım kaç sıra öreceğiz. Tam olarak sayı da vereceğim. Ölçü de vereceğim size. Birazdan tekrar açıyorum. Toplamda 7 sıra ördüm. Şimdi size ben toplam uzunluğu vereyim. Daha güzel olacak. Motif öncesi kaç santim olmuş? Motif sonrası. Şöyle 9 santim motif sonrası. Aşağıya kadar indiğim zaman toplamda 23 santim uzunluğunda bir şapka örmüş olduk. Şimdi hemen bakın sıramın nerede? Başına geliyorum. Sıramın başına bakın geldim. Şimdi ipimi kısa olmama kaydıyla kesiyorum. Çünkü tekrar iğnemi geçirip büzmeyi yapacağım. Yani şu baş kısmındaki şu büzme olayındayız şimdi. Hemen iğnemi buna geçirdim. Evet şimdi bakın. Şöyle ipim buraya geçmiş. Tam olarak başlangıç noktasındayım. Şuradaki gördüğünüz en tepe noktalarına şöyle iğnemi aralıklı olarak bakın geçiriyorum. Bakın şöyle. Şimdi devam ediyorum. Bu şekilde çok güzel büzeceğiz. Bakayım. Devam ediyorum. Böyle aralıklı. İpin katları gelmesin. Ona dikkat ediyorum. Az kaldı.
Başladığım noktaya kadar hop geldim. Bakın. Şöyle. Şu şekilde. Yine boşluk. Elimle olabildiğince bakın çektim. Ama şunu yapıyorum. Dikeceğim. Tam sıfırlayacağım orayı çünkü. İpim koptu bu arada. Onu hemen birleştireyim. Bakın o birleştirmeyi de nasıl yapıyorum? Örneğin ip koptu ya da yetmedi. Şöyle ikisini koyuyorum çapraz olarak. Şu alttaki olanı diğer ipin üzerinden geçiriyorum. Altından geçiriyorum ve şöyle bir düğüm atıyorum. Sapasağlam bir düğüm elde etmiş oluyorum. Bakın. Hiç de kopmaz böyle. Devam ediyoruz. Evet, bakın gayet güzel oldu. Bir de şuradan geçireyim. Tamam. Bu ipi içeri veriyorum. Şurada yok edeceğim. Bunu buraya koyuyorum. Birazdan yapacağım onu. Şöyle gözükmesin. Şimdi elime pomponumu alıyorum. Bakın pompon böyle. Onun da zaten ipleri var. Şuradaki halkanın içerisinden geçireceğim. Şuradan hemen bir tığ yardımıyla tığımı bakın şöyle geçirdim. Şu ipi aldım. Hop. Böyle alttan bir düğüm atacağım. Oldukça sıkı ve sağlam oluyor. Hiç merak etmeyin. Bir daha. Bakın pomponumuz da hazır. Çantamızı ne yaptık? Ay şapkamızı tamamlamış olduk. Dilerseniz şöyle bir kat kıvırabilirsiniz. Ya da şöyle kullanırsınız. Artık gerisi size kalmış. Bilmiyorum nasıl kullanırsanız. Benden size model anlatımı. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Beğendiğinizi umut ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorum yapmanız beni mutlu edecektir. Kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız benden hızlıca haberdar olursunuz. Kanalımda farklı şapka modelleri daha var. 3 tane daha var öyle hatırlıyorum. Onları da ben açıklama kısmına ekliyorum. Bundan sonra 2 tane daha şapka modeli gelecek. Yani bundan dolayı takipte kalın. Bakalım neler öreceğiz daha. Herkese sağlıklı günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.